Tere, minu nimi on Jaano Pärnsalu ning ma olen 18-aastane. Käin Kehtna majandus- ja tehnoloogia koolis ning õpin üldehitust ja olen teisel kursusel. Ema tõi kunagi gloobuse ning ma hakkasin seda uurima. Hakkasin atlaseid ja teadma teoseid lugema. Tänaseks tean ma kõikide maailma riikide pealinnu ja enam-vähem ka ametlike keeli, mis seal riikides räägitakse. Ise ma ei ole väga palju reisinud, aga tahaks. Kõige kaugem koht, kus ma ise olen käinud, on Itaalia, mille pealinn on Rooma ja mille ametlik keel on itaalia keel. Täna näitan oma oskusi geograafias, kui vastan nimetatud riigi pealinna ja mis keel seal kõneldakse. No nii, Janno. Jaano. Jaano, oleme täpsed. Jaano on valmis. Ma alustan siis riikide ütlemisega. Sina ütled pealinnad, jah? Yes. Alustame lihtsamatest Euroopa riikidest. Nii, yeah. Albaania. Tirana ametlik keel, Albaania keel. Island? Reykjavik ametlik keel, Islandi keel. Õige Malta? Valletta ja ametlik keel, Malta ja inglise keel. Lähme Aafrika riikide juurde. Liberia? Pealinn Monrova ametlik keel, inglise keel. Gambia? Pealinn Banjul ja ametlik keel, inglise keel. Uganda? Pealinn Kampala ja ametlik keel on vist inglise keel. Togo? Pealinn Lome ja ametlik keel, prantsuse keel. No kuuleme Aasiat ka nüüd. Laos? Pealinn Vientiane ja ametlik keel Laos. Filipiinid? Pealinn Manila ja ametlik keeled on Filipino ja Hispaania keeled. Okei, okay, võtame nüüd Okeaania riigid. Nii, Tuvalu? Pealinn on Funafuti ja ametlik keel on inglise. Papua, Uus-Guinea? Port Moresby ametlik keel inglise keel. Nauru? Pealinn Yaren ja ametlik keel Nauru keel. Kiribati? Pealinn Tarawe ja ametlikud keeled on Kiribati ja inglise keel. Vanuatu? Pealinn Vila ja ametlik keel inglise. Saalomoni saared? Pealinn Honiara ja ametlik keel inglise keel. No võtame Läti. Pealinn Riia ametlik keel Läti keel. Labi!